Di ureueng tanyoe kan, Teungku kan. Termakan doktrin meunoe nah, jitakheun doktrin nyan, doktrin ukhuwah Islamiyah. Nyan tabi judul bak babah, mulai tanoh uroe nyoe, sampai Soekarno, sampai Jokowi. Ikirém ustaz-ustaz Pramusi u Aceh untuk jak bodek-bodek ureueng Aceh, jak peugah histori sejarah kehebatan ureueng Aceh, negara Aceh pernah menjadi negara adidaya yang keulimong lé Maroko kan, begini begitu kan. Namban. Nyang keu ureueng nyan tergiur ngon jih, ngon gah. Ya, lagèe tergiur na, tajak u luwa daerah, na gah lah. Di Blang Lancang na gah inoe, na peunyeuk di Andaman. Geutanyoe ceurik ka bak teuhot. Awaknyan keu nyan jak bodek-bodek geutanyoe kan. Lah, nyang ureueng nyoe, nyang ureueng Pusat keunong poh cit. Itu na ya. Jumbo kan? Ha, berkuasa. Nyang Pusat keunong poh cit. Jadi ka lagèe nyan tapeugah kan. Ha, jadi Teungku Dewa Ceumbok tetap harus berdiri graduan droe. Arti di sinan ya cok raja lom. Karena raja di Batavia. Ya, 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 berarti keempat lah Teungku. Ka taturi, ka taturi, ka tatusoe. Berarti pane na di mana kekuasaan, maka lahé doktrin, nyoe bukan doktrin Pusat, ya kan? Itu mandum kan? Ya, doktrin mandum, keubobrokan, 18 boh, 18 boh keubobrokan si Jokowi, ya kan? Ya. Jadi, watèe teubiet dari Tempo ka ibloe mandum kan? Itu mandum. Nyang meunan cit. Pajan teubuka, hai saat lagèe nyoe, hai ka teuhah, eh? Bah hana lé kuasa lé goe, kan? Ha. Nyang keu meunan. Mau uroe nyoe kan na ie mata, ie, nan teupo ie mata na uroe? Na ie mata. Ha? Ie mata Sulawesi. Ie mata Sulawesi. Ie mata Sulawesi wakil presiden lah. Ha? Ya. Si lé jak keudroe, yuk ureueng jih na kaitan histori sejarah. Di ureueng tanyoe kan, Teungku kan. Termakan doktrin meunoe nah, jitakheun doktrin nyan, doktrin ukhuwah Islamiyah. Nyan tabi judul bak babah, mulai tanoh uroe nyoe, sampai Soekarno, sampai Jokowi. Ikirém ustaz-ustaz Pramusi u Aceh untuk jak bodek-bodek ureueng Aceh, jak peugah histori sejarah kehebatan ureueng Aceh, negara Aceh pernah menjadi negara adidaya yang keulimong lé Maroko kan, begini begitu kan. Namban. Nyang keu ureueng nyan tergiur ngon jih, ngon gah. Ya, lagèe tergiur na, tajak u luwa daerah, na gah lah. Di Blang Lancang na gah inoe, na peunyeuk di Andaman. Geutanyoe ceurik ka bak teuhot. Awaknyan keu nyan jak bodek-bodek geutanyoe kan. Namban. Di ureueng tanyoe keu lagèe nyan tergiur. Oh tapike, oh taingat, na mangat tamat tatampa wiu-wiu nyan. Tapi hom lah, kira. Jadi geutanyoe uroe nyoe. Contoh meunoe, Teungku. Contoh miseue kheun lé ureueng Aceh. Hai neubi di lôn syariat Islam menurut Rasulullah. Meunyoe ka dibi nyan ka mubalek nan. Jadi hai jok. Mustahil. Pakon hai jok, karena konstitusi jih ataupun tapeugah meunoe, falsafah jih ka mubalek. Ya, cit meunoe Teungku kan. Meunyoe bak lôn, lôn pelajari, ya. Lôn pelajari na saboh sejarah, na saboh riwayat tentang penyebaran Islam di Asia Tenggara. Na jak nèk-nèk tu tanyoe sampai trok u Fak-Fak, u Gowa, keudéh u trok bak Teungku Fak-Fak Papua kan. Geuedarkan. Jadi di antara ubena keu suku kaum nyang na di Asia Tenggara, sampai trok keudéh u bak bangsa Moro, Filipin. Uroe uroe nyoe, nyang na peunentangan nyang dahsyat secara lahir batin, peunentangan jih deungon sihé dan bahkan diracun, bahkan na jipoh ulama-ulama, tokoh-tokoh ulama watée nyan sampai jitagun, jipajoh lé kanibal, lé suku nyan. Na kheueh suku kaum saboh suku sagai di Indonesia, di Asia Tenggara, khusus jih di Asia Tenggara, di Nusantara nyoe. Nyang keu Jawa. Nyan na lôn baca bak saboh sejarah. Aman. Jadi, di awaknyan han jiteurimong Islam nyoe secara ikhlas hati, walaupun awaknyan jinoe takalon mayoritas Islam. Aman. Han jiteurimong Islam nyoe secara kafah, tetap awaknyan leubeh tinggi adat daripada hukum akam dalam Islam. Nampak? Lagée ikheun lé Soekarno, awaknyan tetap imat sampai sibarang kajian masa. Jikalau kamu mau jadi Islam, kalau kamu jadi Islam, jangan kamu jadi Arab. Kalau kamu jadi Buddha, jangan kamu jadi Cina. Nyan haba Soekarno sampai akhé masa jimat. Tapi ureuëng takalon. Bahkan pembelotan, pengkhianatan yang terjadi watée masa pencerobohan Portugis thon 1511. Watée Portugis jiceroboh negara, negeri Kesultanan Malaka, siapa pengkhianat yang membelot? Awaknyan cit. Jawa cit. Begitu, begitu. Jadi, cit takalon. Bahkan, bila geutanyoe ka timbul rasa dendam dan rasa sakit hati, di nyang kali jipoh bangsa, di jipeurkosa, jipoh ureuëng syik, di jipoh jiilanya bangsa geutanyoe. Mulai thon 1945 sampai barosa thon 2024, 23, dan payah takheun di bumi Jazirah Arab na kheueh Yahudi, di Nusantara na kheueh Jawa. Nyang meunan. Yahudi tukang buat mitos, Jawa tukang klaim. Nyang keujeuet jinoe jipeugét berbagai cara, berbagai agenda tentang sejarah jibolak-balik. Supaya ureuëng-ureuëng bangsa-bangsa di Nusantara nyoe hilang jati diri. Supaya Jawa nyoe nyang harus diagung-agungkan. Seolah-olah Jawalah superpower di Asia Tenggara, di Nusantara. Padahai bohong, dongeng mandum lagée ceurita Majapahit na jikuasai nyoe-nyoe jih nyan hana, bohong, dongeng nyan. Nyang ban na Majapahit jak peugah na ijak tu teumieng. Nyan dongeng nyang disambungkan lé pakar sejarah, pereka sejarah di Aceh lom. Pajan ijak, ngon peue ijak, watée nyan bukan na pesawat Sukhoi nyan. Nyan ban. Jadi meunan lah kira-kira. Jadi takalon teuk berbagai terjadi di Pulo Jawa nyan. Nah, nyan ban. Jadi uroe nyoe geutanyoe, hingga generasi-generasi muda geutanyoe terdoktrin dengan ata-ata nyang hana beutôi nyan. Lagée pengibaran bendera merah putih, pengibaran bendera raksasa merah putih di gunong tempat geuproklamasikan Aceh Merdeka lé Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan ban, bahkan na jak meureumpok ngon apa kriya nyan. Nyan sama dengan untuk merusak sejarah. Nyan ban. Sehingga jipeugét saboh masa u kanukeue, thon 2022 akan jipeugét, direka, bahkan jitamong dalam kurikulum pendidikan sikula. Dipeugét seolah-olah perjuangan Teungku Muhammad Hasan di Tiro nyoe lagée perjuangan PKI di Indonesia. Nyang meunan. Jadi, ipeugét. Bukan, nyoe digiring kepada bughah. Ya, nyan dipakai ureuëng-ureuëng nyang jeuet kitab, karena dalam pasalnya dikaitkan, lagée Daud Beureueh, watée geukheun beureujeih bughah, berarti menentang pemerintah yang sah. Jadi nyan salah lam hukum. Nyoe teungoh igiring keunan. Jinoe. Ya, yang jelas, ya. Ka? Jadi, dipakailah ureuëng-ureuëng nyang alim, kan? Hai muphom baca kitab ini itu, kan? Jadi, meunyoe dalam hal nyan, kan, meunyoe tawoe kisah Soekarno pada saat nyan, ipeugah, bék tapeugét negara agama, karena nanti meunyoe rusak, rusak agama, meunyoe nyoe kan hana rusak agama, ya kan? Jadi negara falsafah, ya, jadi sekuler jih, jadi kan negara agama. Nyan ban kah. Meunyoe mengenai ureuëng Aceh, lheueh tapeugah bak bunoe, na seutôt Wahidatun na lhée boh fase, fase nyang pertama nyang berniaga. Hai geujak meusaboh Nusantara trok keudeh u Batu Ampar kan? Ban kan? Lheueh nyan, di geuh nyan, di indatu geutanyoe geusyiar. Keu geudong bunoe bak meuniaga, geusyiar. Lheueh geudong bak syiar, lheueh nyan geuprang nyang dalem. Pakon ureuëng tanyoe meudeh ka geujok di nanggroe-nanggroe awaknyan hana peureulée. Sabab kan geutaati keupada huköm Al-Quran. Ban. Jadi kon geujak cok nanggroe, hana peureulée nanggroe. Nyang peureulée di geuh nyan nakeuh bagaimana di ureuëng nyan hana lom jiteupeue sapeue teuntang keubeunaran, teuntang Al-Quran, maka nyan geusampaikanlah geusyiar. Jadi ketika di sinan miseue na peumimpin nyang dalem, peumimpin nyang dalem maka jih ureuëng Aceh itu. Nah, ban saboh ureuëng sampai trok keudeh u Mindanao kan, sampai trok keudeh u, peue kheun, nanggroe nan, Kamboja kan, apa tu, Kamboja peue nan kheun, sampai trok keunan. Nah, ban. Jadi, uroe nyoe sejarah-sejarah orientalis memang kan dipeugah meuteujih jih lagée raja, peue kheun nyang tu'én peue nan raja kan? Raja Bako. Nyan dongeng, nyan dongeng nyan, Teungku, kan? Dongeng, nyan sejarah orientalis untuk dipoh karakter geutanyoe. Ya, betul ya. Ban. Jadi hal-hal lagée nyan keuh nyang dilakukan kan, ha, sampai dipoh raja, pakon dipoh raja, ya kan? Meunyoe hana dipoh raja nyan pasti negara Islam kan. Ha, jadi nyan jeuet meunyoe tapeugah uroe nyoe jeuet keu MPR, tapeugah kan. MPR, gobnyan nyang di, nyoe lawét nyoe nyang teungoh digiring peureute-peureute nyang keu keunan lom keu DPR akhé jih, kan? Ipoh cit, ipoh dalam sudut pandang kepada kerajaan Islam. Di ujong jih, ipoh keunoe cit. Jadi, inti jih lagée droen peugah bunoe. Hai tem Arab jadi dipeugét model Islam Nusantara. Jadi Islam model inoe. Jadi maka Islam modern inoe nyan gini ukeue lom nyoe peugah maka cit na budaya literasi, literasi Pancasila. Bukan budaya literasi Al-Quran. Amoho kan? Angka meunan-meunan hai Teungku. Ya, memang, memang. Keuba geutanyoe tabeuna droe teuh kan. Tapi leubeh bansa droe teuh nyang meunan. Oke, lagée tapeugah bunoe, persiapkan lahir dan batin. Keuban tapeusiap lahé, batin keuban. Berarti tameurapat bak gurée-gurée, tatanyong tapeupah bak hana paih. Nyan ban, tapeupah nyang hana muphom. Cara segala macam ibadat lah. Malahan secara mental dan fisik nyang keu meunan. Jadi sebab geutanyoe uroe nyoe ramé geutanyoe ka teujerumus, ka teumakan deungon propaganda nyang ka teujadi, ya. Meunan. Jadi, bak meunan geutanyoe bibek talawan arus ilée. Kon cit taikot arus. Taturi sabab tateusoe penentang dan pengkhianat dan penjilat kan, yang berbagai topeng yang pakai, berbagai agenda yang ada di Aceh. Walaupun takalon muka Aceh dalam teuntée Aceh, uroe nyoe. Nyan ban. Jadi, berbagai karakter yang dimainkan menurut ranah masing-masing. Oh, ma cakap tapeugah, lôn tuan meuseue. Lôn na iéleumé di bidang pu, di bidang agama. Menurut nyan, macam. Nyan meunan cit lôn intelektual, meunan cit. Bermacam-macam jinoe. Dan beuna taingat, sungguh-sungguh sangat ceulaka sidroe-droe, sidroe ureuëng nyan bila membantu musuh bangsa untuk menghancurkan bangsanya sendiri. Nyan ureuëng paling ceulaka ateueh donya. Nyan. Jadi, peue ka hana tatem bantu, hana tatem peubibeuh, duek bak sagoe, pike keudroe, beujuang keu keuluwarga droe dan keu aneuk droe. Nyan sagai. Jadi, kan, jadi maka jih teuh ka jitha keunoe. Jih ipoh lôn, teuh ipoh droeneuh kan. Ya kan? Tapeugah ju hana makna sapeue, tetapi ketika di dalam jiwa droen dan jiwa lôn na Al-Fatihah. Kamoe ho keunan. Nyang meunyoe tagaréh keunan, deh padub na reutôh nam ribèe padub ayat Al-Quran merujuk kepada Ummul Quran. Jadi, uroe nyoe iktikeuet geutanyoe ureuëng Aceh nyoe nyang ka lheueh tameurunoe sifeuet, ka meurunoe iktikeuet 70 hingga masalah fikih nyoe jih mandum-mandum merujuk kepada peuitungan lé tueng kan. Jadi, geutanyoe para uroe nyoe nyang para peujuang lah nyang uroe nyoe mengikuti, kan wasiat Rasulullah, arti jih mengikuti pewaréh Nabi. Wali nyoe adalah pewaréh Nabi. Keempat, bèk enteuk uroe nyoe standar tadong lé geutanyoe uroe nyoe, yak pike yak peugah lé gob tanyoe takheun kepada ulama nyoe teungoh digiring keunan. Ya kan, dipelintir, ya kan, macam-macam tu. Hanya geutanyoe, ha, miseu jih, sibarang gasoe. Ya, taboh geutanyoe kheun, mandum lah para peujuang kan, ha, geutanyoe para peujuang. Ha, taboh keunoe, sibarang gasoe, ha, para peujuang nyoe nakeuh, gobnyan lah nyang memang ureuëng nyang taat ateueh peurintah daripada ulama pewaréh Nabi. Ha, bèk uroe nyoe, niat pike-pike di peujuang uroe nyoe siat. Ha, itu ku, peue kheun, lagèe kheun teupeugah hana berdaya nah. Bèk kheun lé gob. Nyang keu para peujuang nyang sah patéh. Kata Allah, sah patéh kata Rasulullah, nyang keu para peujuang. Ka geupeugah lé ulama pewaréh Nabi. Ha, nyoe huköm kon hana jiikot. Hana jiikot. Nyang keu para peujuang. Jadi, bèk na reundah sagai, peujuang nyoe lôn peugah. Derajatnya tinggi, maka sampai ke watèe kheun syahid, kembali kepada Allah, ka geuwoe lam parék. Ha, ban. Beutôi-beutôi woe bak Allah. Kenapa ke na dasar daripada ni, karena jihad. Ha, amar ma'ruf nahi mungkar, jeulaih. Ha, jadi, watèe geumeuudép lagèe Al-Fatihah, tujoh boh ayat nyang geuulang-ulang 17 goe siuroe. Ha. Jadi, peue kheun, buruah maruah, peujuang nyoe, bèk yak pike, ipeugah lé gob, bla, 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 yak giring keunoe keudeh, hana. Dong iman, para peujuang nyang keu ureuëng nyang setia kepada perjuangan Rasulullah. Jadi meneruskan. Ha, mangkiban kaitan dengan ulama pewaréh. Lagèe buet geupeurintah lagèe nyan, meunan kamoe jak. Terbukti. Ha, peugah. Ha, terbukti kan? Ha, jadi